makin parah. Sedangkan aku harus presentasi pagi ini. Gimana? Rani, aku batuk berdahak nih. Aku harus minum obat apa? Bagaimana kalau kamu minum obat ini? Ini obat yang sering aku minum kalau aku lagi batuk loh. Tidak, jika aku minum obat itu sekarang efeknya akan mengantuk. Sedangkan aku harus berangkat bekerja. Jangan khawatir, obat ini nggak bakal bikin kamu ngantuk. Dan obat ini sangat cepat meredakan batuk berdahakmu. Aku udah sering kok minum obat ini. Ini obatnya. Baiklah, aku akan meminumnya. Terima kasih. Wah, ternyata benar obat Rescue Plus ini cepat meredakan batuk berdahak dan tanpa rasa ngantuk. Sehingga aku dapat bekerja tanpa khawatir lagi.